Good morning again, everyone, and thank you so much for joining us today. In this session, we will be talking about climate finance, which is not about the environment, but is all about business opportunities for Thailand. But the question is, with recent policy shifts under Trump's direction, I think we should find a way to go through these uncertainties. And we don't have so much time, so let me begin by asking Hannah to give us the big picture from a global perspective. So Hannah, what is the current status of climate finance today? Is it going forward or falling behind? Great. Thank you for the question, and thank you very much for having me here today. It's an honor to share the panel with the other speakers here. So I think it's an interesting question, and it's not necessarily bad news. Climate finance is a very broad topic and includes a lot of different mechanisms. But if we try to narrow that down a little bit more towards sort of sustainably labeled debt, for example, I think it's a good picture here in Asia in particular. So the market has grown, and Asia actually is quite globally relevant in this so-called asset class. It's almost 1/3 of global sustainably labeled lending. So I think there has definitely been a lot of progress, notably led by some of the initiatives that we just heard about from Dr. Marjan. And actually, China is a very, very big market now for green lending, green bonds, the biggest in the world. So really, a lot of progress has been made. If you broaden out that lens a little bit, not just from climate finance, but you also think about sustainable investing as well, which is fixed income, but also largely equities, I think you get a little bit more of a mixed picture there globally, with regions moving at different speeds and incorporating different parts of sustainability and interpreting them in slightly different ways. Here in Asia, I think you still have a relatively positive picture. You have seen outflows in the US, and that has persisted for several quarters now, over a couple of years. Europe has always been sort of the bedrock of sustainable investing, and there I think you have seen some changes, but it's a very much integrated part of the market. And here in Asia, you do definitely still see growth. Different parts and different countries in Asia are moving at different speeds, but there are certainly bright spots, and I think Thailand is actually one of those. Good news, it is still growing. So what trends should we keep an eye on, in your opinion? Well, since the topic is climate finance, and if you break down sustainable investing by theme, climate definitely is the sort of biggest part of that pie. So I think climate change will continue to be one of the core components for sustainability investing. Thank you. So Gigi, Yes. what about you? How do you see this evolving over time, and it is still going forward? Sure. I think Hannah's done a great job of giving the big picture, and I'd like to narrow in on something quite niche, and that's sustainable supply chain finance. And the reason I want to narrow into it is because often we hear that while the big corporates are doing a good job on sustainability, SMEs are not. So the sustainable supply chain finance solution is a way to get SMEs kind of bought into the transition and the change. I'd like to give, and the reason why that's important is because big buyers all over the world are increasingly focused on the sustainability of their supply chains. And that's driven by competitive situation. It's driven by environmental regulations changing. It's also driven by rising energy costs. So this puts the SMEs that feed into a supply chain very much into the focus. At HSBC, we ran a 2024 Sustainable Finance Report alongside CDP, which, as I understand it, the CDP partnership is the Independent Environmental, my notes are very bad, environmental system. And I think the summary was that there are $165 billion of sustainability-related opportunities within supply chains at this moment. So something really for all of us to focus.
We in Thailand at HSBC launched Sustainable Supply Chain Finance in July 2024, and really with the view of offering the underlying SMEs early repayment terms, lower interest rates, in much the same way that we had done a few years ago now with Walmart as a client, where we launched Project Gigaton, looking to remove 1 billion metric tons of greenhouse gases from their supply chain. That was a 10-year project. I think 5,900 suppliers were part of this, and actually we got to the target 6 years early in 2024. So looking at that model of what's been working extremely well globally and trying to apply it to the Thai context. Okay, but under Trump's policy, has it affected your client or your policy in terms of green loan or supply chain finance? Actually, you know, I'm looking at the world from a Thailand lens, and I can say I'm very happy to say that when I first got here in 2021, there wasn't much going on in the sustainability space, but I think we've picked up very strong momentum, and all the major Thai corporates are very serious about this. And as we were discussing in the green room, you know, if you look across many different sectors, Thai corporates are leading in those sectors in terms of their sustainability credentials and the kind of stuff that they're doing. But we'll talk a little bit about that later. Okay, so we are in a good position right now. So คุณรุ่งเรืองครับแล้วของธนาคารกสิกรไทยมองเห็น climate finance ในประเทศไทยเป็นยังไงบ้างครับ คือต้องเรียนว่าจริงๆเรื่องของการทำ ESG หรือว่า Green Finance เนี่ยกสิกรไทยก็ถือว่าเป็นผู้นำนะครับแล้วก็ uncertainty ต้องยอมรับว่ามันมี uncertainty อยู่นะครับทีนี้ผมก็พูดแทน SME นึกละกันก็คือตอนนี้เราพูดถึงไม่ใช่เฉพาะ Big Corporate คือ Big Corporate เนี่ยเขามีทรัพยากรเยอะเขาทำก่อนแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย SME เนี่ยอาจจะไม่แน่ใจว่ามันจะไปอย่างไรนะฮะอย่างเมื่อเช้าเราฟังก็คือว่ามันดีเลย์เนาะแต่มันไม่ได้เปลี่ยน direction คือยาวๆแล้วเนี่ยไอ้ direction เรื่องนี้ยังไงก็ต้องมานะครับอยากให้ขึ้นสไลด์นิดนึงก็คือว่าอย่างทุกวันนี้เนี่ยเราเห็น uncertainty เยอะมากนะครับไม่ว่าจะในแง่ของ macro view นะครับหรือ regulation บางตัวอย่างเช่นเราบอกว่าจะใช้หน่วยไหนเป็นการวัดนะฮะก็มี uncertainty นะฮะเทคโนโลยีที่ไปเร็วอาจจะแพงนะก็รอนิดนึงก็เริ่มถูกลงนะครับเพราะฉะนั้นคือ uncertainty เนี่ยมันคือ certainty เนาะยังไงก็เกิดนะครับทีนี้ในมุมของ SME เนี่ยผมคิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ท่านมีทางเลือกอยู่2ทางนะครับคือท่านจะลุยเลยหรือท่านจะรอนะในขณะเดียวกันเนี่ยแบงก์นี่ก็มีหน้าที่ว่าไม่ว่าท่านจะไปลุยเลยหรือท่านจะรอเนี่ยแบงก์ก็จะเป็นพาร์ทเนอร์ในการ support decision ของท่านนะเดี๋ยวถัดไปก็จะอธิบายให้ฟังว่าถ้าท่านลุยไปเลยมันมี pro and con อย่างไรถ้าท่านรอมี pro and con อย่างไรนะครับแต่แบงก์ก็จะมี solution ให้ทั้ง2ทางนะฮะไม่ว่าจะเป็นท่านจะลุยหรือท่านจะรอนะครับแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ก็ยังไปต่อได้คือแบงก์ก็พร้อมปล่อย longer term trend ยังไงก็ต้องมาแน่นอนนะครับแบงก์ถามว่าแบงก์ปล่อยไหมแบงก์ก็ปล่อยไปเยอะแล้วนะครับเพราะว่าอย่างตั้งแต่ปี24นะ up until now เนี่ยของกสิกรเองปล่อยไปน่าจะประมาณสัก 58,000 ล้านเฉพาะ Green Finance นะครับ 58,000 ล้านบาทนะครับ Okay ครับ so we have the summary of the first round that we are going quite well and climate finance is still growing so let's get back to Hannah what opportunities or challenges do we need to address in order to access more green finance or from the investor lens how can we learn from other countries? Yeah, I think that's a good question. And the good news is sustainable investing has been around for a while, and a lot of progress has been made on the international stage to lay some of the groundwork. So Thailand is definitely not starting in isolation and has already, as pointed out by the other panelists, many corporates have already been on their sustainability journey for a while now. And we've really seen some big global efforts towards this, especially in terms of reporting and disclosures. It's very hard for investors, who is sort of my core audience, to think about climate change or other sustainability parameters when
there's no disclosure. So really getting that right has been the first hurdle. I think a couple of years ago, Asia was further behind on that, but the good news is it's definitely caught up a lot. And there have even been recent changes in the last year or so here in Thailand, which again have helped to support some of that disclosure and should hopefully, when that information is available, start to be able to attract international investors or even local investors to start considering these sorts of issues. So I think that's number one. And then also there's been policy and regulatory support around the region in particular, where I think Thailand can look to. So we've seen that in markets such as Singapore, for example, that's actually put in a climate tax. Being able to price some of these externalities, of course, makes them more financially material. Then you also have, I think I already gave the example of China, where you've had strong policy support to try and kickstart some of this green finance, and it's definitely been very successful there. And then also on the investment side, the classic example is in Japan, when the National Pension Fund also started adopting ESG and incorporating that into its investment process, then you start to also see the other side of this equation in really being investors looking at sustainability more seriously starts to play through. And I think you are seeing progress on that here in Thailand too, because you are now starting to see a growth in ESG labeled funds. So disclosure policy, something like that. So let me ask you another way. How can Thailand getting more attention? I mean, in terms of global perspective, how can we bring more money from, let's say, JP Morgan or HSBC? Yeah, so I think it can come in many channels. I tend to focus on sustainability investing, so these would be funds that take a sustainability approach. And there I think investors, they come in a range in terms of where on the scale they would be looking to prioritize sustainability. But there definitely is a pool of capital out there that does that. It's about 3 trillion AUM in sustainable funds globally. And I think that investors are really looking to see not just disclosure, but also management teams incorporating ESG into their practices. And crucially, there's always a nexus, which I think it can be attractive for investors, where sustainability also crosses over with the fundamental story of a corporate, of a stock, for example, and where climate finance is unlocking real opportunities for the company. Maybe their margin improvements from efficiency or new business areas that they can access because of taking care of these kind of climate considerations. Thank you. So from what Hannah just said, Gigi, what about you? What opportunities or challenges should we address now to gain more attention? Sure. Look, I think we're all doing the right things here, and I second your point about being patient, and I think we're also patient with our customers as they move into sustainable supply chain financing or other sustainable finance. Every corporate needs to embark upon it at the right time for them as well, and we're all very conscious that at this moment there are other stresses in the system related to the changes in tariffs and stuff like that, which have taken management's attention somewhat away potentially from some of these also very important thematics and opportunities in the sustainability space. That being said, we continue to launch these solutions in the Thai market, again, using, like with JP Morgan, what we see to be best practice all over the world. Going back to the sustainable supply chain finance, we haven't had, since we've launched it, any success yet in Thailand, to be honest. But we have a very, very strong and healthy pipeline. Some of the issues that we are seeing as to why it perhaps hasn't moved from intent to action is that a lot of for multinationals, a lot of the local management haven't really been empowered to set their own sustainability KPIs. So, they need to wait from guidance from HQ, and HQ is juggling with many things at this moment. I think another one, which is interesting since your background on the risk side, is that, for example, regular supply chain finance requires procurement
and treasury to work together. When you put a sustainability angle on it, it also requires more involvement from the risk colleagues, more involvement from legal and other stakeholders. So the degree of complexity gets just a little bit wider, and often some of these other groups are not quite clear as to what their roles are, is what we've found. But again, we're patient and we will continue to support. And then finally, I think a point well known to everyone, and I'm sure there's a lot of SMEs here, SMEs at this moment, especially in Thailand, are having a tough time. And there's the resources and the capacity to undertake additional costs of any nature is a challenge. And so that's why we'll, work it through the cycle. Thank you. Thank you. Amazing. คุณลุงเรืองครับตกลงเราควรหยุดหรือควรรอครับควรทำอะไรยังไงดีครับคืออย่างที่เรียนนะครับจริงๆก็พอเวลามันลงมาจาก Big Corporate แล้วเราก็ส่วนใหญ่ประเทศไทยเนี่ยเราถือว่าเป็น part of the supply chain จริงๆเราอาจจะอยู่ในเชนล่างๆหลังๆด้วยซ้ำเนาะเพราะว่าธุรกิจของเราก็ยังเป็นค่อนข้างใกล้กับปฐมภูมินะฮะอย่างที่เรียนก็คือว่าถ้าเราจะเลือกรอเนาะข้อดีก็มีนะครับข้อดีก็คือว่ารอให้มันเคลียร์รอให้มันมี uncertainty มันหายไปก่อนข้อเสียก็มีคือเราอาจจะเสียโอกาสแล้วตอนที่เรากลับมาเราก็อาจจะไม่ทันเสียตลาดนะฮะเพราะสมมุติว่าเขาพุทsome regulatory หรือ some restriction เข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยเราอาจจะเสียตลาดที่เราเคยทำอยู่นะในขณะถ้าเกิดเราเลือกที่จะทำเลยลุยเลยก็มีข้อดีเหมือนกันนะฮะก็คือว่า1คุณอาจจะได้ expand ไปสู่ตลาดใหม่ๆในขณะที่คนอื่นยังไม่พร้อมเราขยายตลาดเพราะว่าเรามีแบรนด์เรื่อง ESG เรามีแบรนด์เรื่องความเป็นกรีนนะอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียก็เหมือนกันก็คือว่ามันอาจจะไปใช้เทคโนโลยีที่อาจจะแพงแล้วก็ยังไม่คุ้มกับ break even มันคือผมเชื่อว่าผู้ประกอบการทุกท่านเนี่ยถ้ามองว่ามันคือ investment ในการ scale ในการที่จะทำให้ธุรกิจของท่านเดินต่อไปได้อย่าง sustain ด้วยเนาะคืออย่างเมื่อเช้าเนี่ยพี่จูนก็พูดถึงว่าถ้ามันจะกรีนได้มันต้องมีกินนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือจริงๆผมก็คือบอกว่าต้องมีกินก่อนแล้วค่อยจะกรีนก็ได้เหมือนกันคือ in reverse ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นคือถ้าเรามองว่ามันคือการลงทุนเพื่อที่จะไปต่อนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนที่ธนาคารพร้อมให้การสนับสนุนเหมือนกันนะครับแต่ว่าคำว่ารอเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าให้พี่รอเฉยๆนะฮะคือรอเนี่ยก็คือต้องรอดูสถานการณ์ต้องหาความรู้ต้องศึกษาเทคโนโลยีเนาะคืออย่ารอจนตลาดมันหายไปหรือว่าเราเริ่มสังเกตว่าคู่ค้ามีปฏิกิริยากับเราอย่างไรในสิ่งที่เราผลิตนะเพราะฉะนั้นคือผู้ประกอบการเนี่ยผมว่าอยู่ในช่วงวิกฤตที่เป็นโอกาสถ้ามองเป็นวิกฤตมันคือวิกฤตถ้ามองเป็นโอกาสมันคือโอกาสเพราะถ้าเกิดทำก่อนได้เปรียบก็ทำถ้าคิดว่าทำแล้วยังเป็นต้นทุนที่สูงอยู่แล้วเราไม่มีเสบียงพอก็รอสักระยะหนึ่งแต่ในระหว่างรอก็ศึกษาว่ามีทางเลือกอะไรบ้างนะครับผมถามอีกมุมหนึ่งแล้ว SME ต้องทำอย่างไรเกษตรกรถึงจะอยากปล่อยครับจริงๆ SME ไม่ต้องทำอย่างไรเลยนะครับจริงๆ SME แค่กลับเข้ามาคุยกับธนาคารนะสิ่งที่ธนาคารเนี่ยอยากจะปล่อยอยู่แล้วก็คือว่าโดยสิ่งที่เราปล่อยไปอย่าง 58,000 ล้านในปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าสังเกตคือความอัตราความเป็นหนี้ที่มีปัญหาแล้วกันเนี่ยกลุ่มนี้จะเป็นหนี้ที่ไม่ค่อยมีปัญหานะครับเพราะว่า1ก็คือว่าเขาพร้อมจะไปต่อเขาพร้อมจะปรับตัวเขาพร้อมจะโตเขาพร้อมจะ scale their own territory ในการแข่งขันของตลาดตัวเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือกลุ่มที่เป็น green loan เนี่ยทำไมดอกเบี้ยมันถึงถูกได้1คือลูกค้าแข็งแรงกว่ากลุ่มที่ไม่ยอมปรับตัวอันที่2คือมี subsidize จาก soft loan ด้วยนะฮะกลุ่มนี้ก็จะได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษซึ่งปัจจุบันเราคิดอยู่ประมาณสัก 3.5% ใน2ปีแรกนะก็ถือว่าเป็นอัตราพิเศษที่ค่อนข้าง attractive พอสมควรในการช่วยเปลี่ยนถ่ายเทคโนโลยีของทางลูกค้าครับขอบคุณครับ so the last round let's make it more practical Hannah what advice would you give to Thai businesses or Thai policy makers that want to access and accelerate climate finance Yeah, I think some good points raised by the other speakers there, a little bit more towards the SMEs, whereas I tend to look at big kind of listed companies. But I think in some ways the answer can be the same.
there are always lots of demands on management teams, be they big and small. And I think even public markets investors do look for that crossover of sustainability and the value proposition of a company. And I think one thing that was touched upon is climate change is, of course, a risk, and taking care of some of that risk, whether it's kind of policy transition risk or even physical risks, which we have seen here in Thailand from some flooding events and things like that, isn't necessarily, or does highlight that sustainability isn't always necessarily an add-on, a nice to have. Sometimes taking these kind of actions can help protect businesses and strengthen them as well. So I think looking for those sorts of value propositions is a good place to start. And in terms of sort of unlocking this, I would also highlight that if you look at the pie of sustainable investing, a lot of this is actually, or a lot of the AUM is actually related to general kind of integration of sustainability. So fund managers not necessarily looking for a specific theme, but generally looking for ultimately better quality companies. And that's why sustainability markers do help signal that. So I think taking care of these issues is one way to do that and potentially attract a new pool of capital. Okay, got it. So value proposition and taking care of your management and business. Gigi, what's your take on this? Sure, I'm going to try and give some practical advice to the borrowers, not to the policymakers. You don't need my advice for sure. To the borrowers, I think the first thing is when approaching sustainable finance, develop a business plan that clearly articulates how the sustainable financing is going to help your bottom line. If it's a cost and it doesn't have a profit outcome at the end of it, it's going to be tough for you to prioritize and to implement it. The other thing is make sure that the sustainable finance part of what you're doing aligns with your strategy. It shouldn't be a side project. We've seen a bunch of side projects, and those inevitably never go anywhere. Then I think, there are a lot of pioneering Thai corporates, as we discussed before, that are in your broader network, and they are very happy to speak with you. I'll give you a perfect example. Just yesterday, we announced the financing for Thai Union's first blue sustainable financing, $150 million financing package for financing sustainable aquaculture. They are leaders in their seafood sector all over the globe, and they are very passionate about it. And like them, there are many other Thai corporates that you can find a way to engage with, and they'd be happy to share their expertise. The other thing is engage with your bankers early, whether it's JP Morgan, HSBC, or K-Bank, because the earlier we're initiated into the process, the more helpful we can be. At HSBC, we think we've gone above and beyond. We have a sustainability center of excellence with people that are there are not bankers. They're not trying to sell you stuff. They're scientists. And they're experts in the field of carbon capture technology, they're experts in the field of clean power systems, clean hydrogen, green hydrogen. And so we make those available to you. And then the last thing that we do is, and we would recommend you to do, is to come up with your own transition plan, which is time-based, science-based, and has clear starting point in terms of your baseline emissions. And once you have that transition plan, or as you're putting it together, we have our own bankers that sit alongside and help you in the journey of putting that transition plan together. And once you've got it together, we will assess it for you and tell you where we think it's unrealistic, given what your objectives are. And that kind of two-way process, without bankers selling you stuff, but real subject matter experts, we think is a real differentiator. Wow, that's a great point. Let's integrate sustainability into our strategies and business model. So the bottom line is very crucial. คุณรุ่งเรืองครับ SME ไทยจริงๆอย่างที่คุณจอร์จิโอเรียนนะครับก็มันเป็นแผนธุรกิจของคุณลูกค้าของ SME เองนะมันไม่ใช่เป็นแผนธุรกิจของธนาคารนะครับสิ่งที่ธนาคารจะออฟเฟอร์ได้จริงๆอย่างที่เรียนก็คือว่าแน่นอนคือ Green Finance เนี่ยเป็น end game ที่ธนาคารจะเป็นส่วน support คือธนาคารเนี่ยเป็นธุรกิจที่เรียกว่า enablerคือลูกค้าอยากทำอะไรแล้วเราเป็น enabler ให้ลูกค้าสามารถประสบความสำเร็จไปได้เราไม่อยากได้กิจการเราไม่อยากได้หลักประกันเราอยากให้ความสำเร็จของลูกค้านะเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เราให้ก็คือ advice
ให้แหล่งเงินทุนนะครับเพราะฉะนั้นคือจริงๆจะเห็นว่าในกสิกรไทยเองเนี่ยอย่างโลโก้ที่ปรากฏด้านบนเนี่ยก็คือโครงการต่างๆที่เรามีให้สำหรับลูกค้านะครับสำหรับในการที่เลือกว่าเราจะรอก็มาเข้าหาข้อมูลเหล่านี้ได้นะครับในแง่ของแพลตฟอร์มต่างๆนะฮะเรามีโปรแกรมหลากหลายโปรแกรมมากๆเลยในการที่จะช่วยลูกค้าเปลี่ยนถ่ายเทคโนโลยีแน่นอนคือเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับสุดท้ายเนี่ยการให้แหล่งทุนก็เป็นแค่ one of the solution นะคือทุนไม่ใช่คำตอบสุดท้ายแต่ทุนมีส่วนสำคัญในการที่ทำให้โซลูชันต่างๆเนี่ยมัน move จาก thinking ไปเป็น implementing นะครับเพราะฉะนั้นก็คือผมคิดว่าบทบาทของธนาคารยุคใหม่เนี่ยไม่ใช่ปล่อยกู้เพื่อเอาดอกเบี้ยจริงๆเราปล่อยกู้เพื่อที่จะเห็นความสำเร็จของลูกค้าสำคัญนะครับจริงๆก็มีอีกโปรแกรมหนึ่งที่เราทำขึ้นมาโดยเฉพาะก็คือว่าเราจะทำโปรแกรมสำหรับ CEO Net Zero CEO นะฮะสำหรับ leader ในองค์กรแล้วก็ Net Zero Leader ที่เป็นโปรแกรมย่อยๆอันนี้ก็เป็นการให้ความรู้เพื่อจะให้เข้าใจว่ามันสำคัญอย่างไรมันจะมี impact อย่างไรกับธุรกิจของท่านแล้วสุดท้ายเนี่ย Green Finance จะเป็น support ตัวหนึ่งเท่านั้นเองนะสำคัญก็คือ knowledge know how แล้วก็ sort of fund มันต้องมาพร้อมกันแต่สุดท้ายก็คือว่าเพื่อความยั่งยืนของธุรกิจของทุกท่านครับครับขอบคุณมากครับYeah, I wish I could keep this conversation going, but unfortunately, we're running out of time. So please give a hand of applause to our speakers. Thank you so much. กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ